بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера 290-гӀа суннат хьахор ду вай. Иза سنة دعاء المنتبه ليلا. Буьйсанна дӀавижина волуш волу стаг вуй, иза самаваьллачу хенахь, буьйсанна юккъахь, шен самаваьлчи, цо доьшуш долу доӀа дуй, оцу доӀанах лаьцна хьахор ду-кх вай Дала мукъалахь. Муаллифо дӀадолочу хенахь боху, хийлаза адама шен набарха буьйсанна юккъахь самадолу боху. Цхьа кӀеззиг йолчу хенна самадолуш хуьлу иза. ТӀаккха и маттахь карчар хилийла цуьнан и боху, дехьа-сехьа керча самавалийла иза, я шена гӀенахь цхьа гӀан гар бахьана долуш самавалар хилийла иза, я арахьа, я чохь тата хазарна, я цхьа гӀовгӀа хазарна самавалар, я и санна кхидолуш долу бахьанашна тенна хилчи, я и самаваьлчи, тӀаккха ша кхин хьалагӀатта дагахь самаваьлла а вац къоле хийла дӀавуьжу боху стаг. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан иштта долуш долу самаваларехь цо билгалдина суннат ду боху. وهي ذكر ودعاء. Дела хьахавари, доӀа дари ду боху оцу меттехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелош хилла. وقد يتبع ذلك بوضوء وصلاة боху. ДоӀа дарца кхачам а ца беш, хийла нислуш хила тарло хьуна боху, эцу самаваларх, эцу самаваьллачо ваха а вахана ламаз а эцна, цхьа ши ракаӀат суннат ламаз деш а. И стенах билгалдолу хьуна вайна аьлчи, Ӏубада ибн Самит бохучо, Дела реза хуьлда цунна, дийцина хьадисехь деана, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла цо: من تعار من الليل, буьйсанна самаваьлларг. تعار бохуш долу дош, цуьнах лууш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, шен бухехь-м иштта мохь балар ду иза. Делахь а набарх мохь баларций самаволуш волу стаг вуй, и ву иза. Ткъа мохь ца баларх, и мужаррад веккъа самавалар цуьнан хилчи, иза цу юкъа догӀуш ду. Ткъа من تعار من الليل, буьйсанна юккъахь ша самаваьлларг, шен набарх. فقال, цо аьлча боху тӀаккха: لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Кхин Дела ма вац, АллахӀ воцург, ша цхьаъ волуш, шеца накъост воцуш ву иза. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Мулк, ай, дерриге паччахьалла, массо а хӀума шен долахь долуш ву иза. وله الحمد, хастам цуьнан бу-кх. وهو على كل شيء قدير. И ву-кх массо а хӀуманна тӀехь тӀех сов ницкъ кхочуш верг. Цхьана а хӀумано и кӀелвуьйтур воцуш, гӀорасиза а вина. الحمد لله وسبحان الله. الحمد لله аьлла, Далла хастам беш дешнаш ду-кх уьш, вайна ма-хаъара. الحمد لله, хастам Далла бу. وسبحان الله. Иштта массо а кхачам бацарх цӀена ву и, бохуш долу дош ду-кх и, سبحان الله боху. ولا إله إلا الله والله أكبر. Кхин Дела ма вац, и АллахӀ воцург а, ткъа и АллахӀ а акбар, массо а хӀуманел воккха ву-кх и. И бохуш долу, и вайна массарна ала а хууш, вайна дойуш долу дешнаш ду уьш. Цундела буьйсанна шен набарх самаваьллачо аьлча: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر. И доӀа цо аьлча боху: ولا حول ولا قوة إلا بالله. Я гӀоро, я ницкъ ма дац, ма бац, АллахӀ Делаций бен, бохуш долу, и كنز من كنوز الجنة ду бохуш долу, оцу доӀанций цо и чекхдоккхуш, цо и доӀа аьлча боху. ТӀаккха, ثم, цул тӀаьхьа, قال, цо аьлча боху, эцу самаваьллачо, и Дела хьахош долу и доӀа ву аьлла: اللهم اغفر لي. Везан Дела, гечдехьа суна, аьлла, ахь доӀа дича боху, ахь дехча Деле. أو دعا. Я доӀа дича цо боху, ай кхидолу хӀуманций бохург ду иза. Везан Дела, гечдехьа суна, алийла цо, я дуьненах, хӀокху дуьнен чохь шена оьшуш долу хӀуманах, я шен хӀокху дуьнен чохь болуш болу баламах, сингаттамах, цамгарех, кхидолчу хӀуманах ша кӀелхьарваккхар дехийла цо, ле гӀоле яр дехийла цо, ле шен дуьненан аьттонах аьтто бар дехийла цо, ле доьзалехь дерг, ле ден-ненаца дерг, я лулахошца дерг, накъошца дерг, кхидерг, массо а бусалба нахах доьзнарг цо хьахийчий боху, ай, я эхартах долуш долу хӀума. Эхартахь шех къинхетам бар, гечдар, ялсаманин охӀланах хилийтар, жоьжахатин Ӏазапах хьалхаваккхар, я шен беллачарна доӀа дойла цо, масалан, ша дерриге а юкъадогӀу циге. استجيب له, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан жоп лур ду хьуна аьлла. КхидӀа боху цо тӀаккха: فإن توضأ, ткъа цо ламаз эцахь, шен самаваьлча, хьала а гӀеттина, ваха а вахана ламаз эцна, وصلى, цо ламаз дахь, ай лууш дерг ши ракаӀат суннат ламаз ду-кх иза. قبلت صلاته, цуьнан ламаз къобал хир ду аьлла цо. Цундела вайн массарна и хаа дезаш долу оцу суннатех, и вай олуш долу, и вайн девзаш долу и зикр аьлла: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اغفر لي, везан Дела, гечдехьа суна. Я кхидолу ас сайн лууш долу хӀума деха а доьхуш, цуьнга доӀа дичи, доӀана жоп лур ду аьлла. Я хьала а гӀеттина, ламаз а эцна, ши ракаӀат суннат ламаз цо дахь, и ламаз Дала цуьнгара, субхьанаху ва таӀала, къобалдийр ду аьлла. ТӀаккха хӀокху доӀанехь боху, хӀокху муаллифо кхидӀа билгалдеш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, кхаа кепара Дела хьахавар билгалдаьккхира вайн боху оцу доӀанехь. Дуьххьарлерниг иза шахӀадат дара хьуна боху. ШахӀадатут-тавхьид. И Дела цхьаъ варан ахь деш долу тоьшалла, хьо бусалба стаг хиларе терра. Цуьнца цхьа а хӀума цуьнан дуьхьал озалур долуш, и санна деза хир долуш, цхьа а хӀума да дац хьуна боху. И хьадисул битӀакъа бохуш долу цхьана хьадисехь ма-дарра, оцу юккъара цхьа дакъа ду кхо далийнарг, Ӏабдуллах ибн Ӏамр ибн ал-Ӏас далийна хьадис, имам Тирмизичо дийцина ду хӀара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху оцу стагана: «فتخرج بطاقة فيها». Оцу стагана арадоккхур ду боху тӀаккха цхьа битӀакъа боху, оьрсийн маттахь аьлча, цхьа карточка боху маьӀна хуьлу цуьнан. Делахь кхузахь иза битӀакъа бохучунах лууш дерг хӀун ду аьлча, цхьа кехат юьхк ю-кх и, цхьа кехат кусок ю иза, шена тӀехь яздина хӀума долуш. И битӀакъа цуьнах хьалха а доьгӀна Ӏарбаша хӀунда олуш хилла хьуна аьлча, хӀара бедар чухула йолуш йолу меттиг юй. ТӀаккха кайма хилийла цуьнан и егӀийтина йолу, я аса тӀехь йолу, я еха хуьлуш йолу чечакхаш хилийла иза. Оцаьрца дӀайоьхкуш. И хилан дела, и тӀакъат олуш долу хӀуманца и доьхкуш хилан дела, битӀакъа аьлла цунах. Лууш дерг и кехат юьхк ю. ХӀара и стаг мила ву хьуна хьехош верг аьлча, оцу хьадисан юьхьенехь, къематденахь, и адам хьесапана дӀахӀоттийна а долуш, Дала, субхьанаху ва таӀала, оцу халкъана юккъара цхьа стаг хаьржина, цуьнга мохь тоьхна кхайкхийна, хьавалор ву и боху. Оцу стагана дина долу дуккха вонаш долуш хир ву и боху. 99 тептар охьадаржор ду аьлла цуьнан. Маликаша цуьнан мел хилла, цо мел лелийна долуш долу хӀумаш тӀехь дӀаязйина а долуш, и цхьа тептар дӀадаржийча, бӀаьрго ма-лоццу дехий хир долуш ду аьлла хьахийна а ду иза. Ай, адамана мел гена го бӀаьрсагарций, маддал басар хир ду аьлла хьахийна ду иза хьадисехь. И цхьа тептар цуьнан адамийн бӀаьрго ма-лоццу дехий долуш, 99 тептар охьа а диллина, шена тӀехь цо дина долу белхаш дӀаязйина хир ду цуьнан. ХӀара ахь дина долу хӀуманна цхьа а хьайна эшам бина, ле зулам дина, ле харцонца тӀетоьхна, ца тоьхна аьлла хеташ цхьа а хӀума дуй хьан аьлла хоттур ду боху цуьнга. Да ма дац шен, эр ду боху цо. Ай, шена зулам дина доций хууш хир ду-кх цуьнан. Ткъа бехказавала хӀума дуй хьан, эр ду боху цуьнга. Делахь, иштта ца хууш динерий, ле вуьшта динерий, иштта динерий аьлла, ахь диннарг и хьайна тӀера даккха, Хьайна бехказло ала гучуяккха хӀума да дуй хьан аьлла хоттур ду боху цуьнга. Да ма дац шен, эр ду боху цо. ТӀаккха эр ду боху цуьнга: ду хьуна аьлла. Ай, бехказлонах тера хьо кӀелхьарвоккхур волуш долу хӀума ду хьуна хьан аьлла, оцу стагана и цхьа кехат юьхк арайоккхур ю аьлла. ТӀехь язйина шахӀадат долуш: أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Цо даггара диллина хилла долу, и Делах ша тешаш хилар гучудоккхуш, Дала цуьнгара къобалдина хилла долу шахӀадат дуй? И шахӀадат тӀехь долуша и кехат юьхк арайоккхур ю аьлла цунна. И ду кхузахь хьахийнарг: فتخرج بطاقة. ТӀаккха цунна и битӀакъат арадоккхур ду боху. Эцу чохь хир ду хьуна: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. АллахӀ воцург кхин Дела ма вац, Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и цуьнан Делан лай ма ву, цуьнан геланча ма ву и, ай, цуьнан элча, цуьнан пайхамар ма ву и бохуш дерг. فيقول, тӀаккха эр ду боху оцу стаге: احضر وزنك аьлла. ХӀинца хьайн узар долу терзане волалахь, эр ду боху цуьнга. Ай, хьайна терза тӀехь и узуша хьажа хьан волла аьлла, хьан кхойкхур ву и боху. فيقول, тӀаккха эр ду боху оцу лайно: يا رب, хӀай сан Дела, ما هذه البطاقة مع هذه السجلات, эр ду боху цо. Везан Дела, и кехат юьхк хӀун ю те, хӀара шен даьржина долу хӀара тептарш цӀийний дустолавелча? Оцу кехат юьхко хӀун дийр ду те, хӀокху ма къаьхьа де ду шена тӀаьхьа де боху санна дуй? فقال, тӀаккха эр ду боху цуьнга: إنك لا تظلم. Хьуна зулам дийр дац хьуна, эр ду боху цуьнга. قال, тӀаккха боху: فتوضع السجلات, боху, في كفة والبطاقة في كفة. И цо дина долу, и вонаш цунна тӀехь долуш долу и тептарш дерриге цхьана кани чу дуьллур ду боху оцу терзан. والبطاقة, и битӀакъата, и шахӀадат цунна тӀехь долуш долу битӀакъата вукху кеда чу охьадуьллур ду хьуна боху. فطاشت السجلات وثقلت البطاقة, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа и цуьнан тептарш тӀехь долуш болу кад, иза хьалабелира боху дукха бай хиларна. И важа кехат юьхк, шахӀадат шен тӀехь хилла долуш долу кехат юьхк тӀехь долуш болу кад, иза базбелла охьабахара хьуна боху. فلا يثقل مع اسم الله شيء. Оцу Делан цӀераций цхьа а хӀума цуьл дазлур долуш ма дац хьуна аьлла. Ай, и Делан цӀе хьалаайъала, и Делан цӀерца и охьатаӀо дазлур долуш цхьа а хӀума дац хьуна элира боху. И вай хьахийна долу дуьххьалера доӀан юкъахьа и шахӀадат, цуьнан шен вайн, цуьнан дазал мел чӀогӀа дазал ду гуш ду вайна. И вай буьйсанна самаваьлча аса деш долу доӀан юкъахь и шахӀадат доцург шолгӀаниг а, АллахӀ Далла уггара дукха дезаш хилла долу дешнашех, Дела хьахаварех олуш долу дешнашех, дешнаш ду аьлла цигахь, дӀадерзина чекхдоккхуш вай. Пайхамар хьадисехь деана, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала уггар дукха дезаш долу къамел диъ ду аьлла цо. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا يضرك بأيهن بدأت, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахь царах муьлхха хьалхе, тӀаьхье даьккхича цхьа а зе дац хьуна аьлла. Ай, алхьамдулиллах, Аллаху акбар, субхьаналлах, ла илаха иллаллах аьлла, и азкараш рокировка эр ду-кх вай, ахь царна юкъахь йичи а, муьлххачунций ахь царах долийчи а, ла ядуррука, хьуна зене хир дац хьуна. КхоалгӀаниг а канзун мин кунузил жанна ю аьлла цу юкъахь. Ялсаманен хазна шен чохь йолуш. Хазна бохург оьрсийн маттахь сокровище олу цунах. Ай, уггар тоьлла болу бахамаш бу-кх уьш. Оцу ялсаманен чохь хир йолу хазнашех ду хьуна иза, Абу Мусас дийцина хьадисехь ма-дарра, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Ша тӀенисве хьо цхьана дашан, и дош канзун мин кунузил жанна долуш ду хьуна», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ялсаманен хазнашех хазна ю хьуна иза аьлла. Ай, ялсаман чохь йолу уггар тоьлла долу жовхӀаршех, сокровищех сокровище йолуш долу дашан тӀенисве ша хьо аьлча, ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ олуш долу дош пайхамар, Ӏалайхиссалам, билгалдина цунна. Царал тӀаьхьа тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалам, билгалдира боху, шен Деле гечдар цо дехарца. Цул тӀаьхьа шена луъург дехийла цо, вайн билгал ма-дарра, МуӀаз ибн Джабалас дийцина пайхамарех, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما من مسلم يبيت على ذكر طاهرا». Цхьа а бусалба стаг ма вац хьуна буьйсанна дӀавуьжуш, Дела хьехавар тӀехь и долуш, шен дӀавижар Дела хьехаварций а хуьлуш, طاهرا, цӀена а волуш, ай, ламаз эцна, ламаз карахь а долуш. فيتعار من الليل, буьйсанна тӀаккха и самавер ма вац хьуна, فيسأل الله خيرا, Деле диканиг доьхуш, من الدنيا والآخرة, дуьненах а, эхартах а, إلا أعطاه إياه, Дала субхьанаху ва таӀала цунна и деллий бен. Ткъа и санна долу и доӀа дарций, и доӀа вай Ӏамадарций хила деза хьуна вай боху, муаллифо дерзош. Цо цул тӀаьхьа, и доӀа динчул тӀаьхьа цо ламаз дахь, и ламаз цуьнгара къобал хир долуш. Ткъа и суннат боху في الواقع, хӀара санна долу суннат леладан атта дац хьуна и боху. И леладан ницкъ кхочур берг, кархдер дерг мила ву хьуна аьлчи, денахь, буьйсанга ша валале, шен дегӀ Дела хьехаварций ледеш волу стаг вуй, и хир ву хьуна боху, буьйсанна юккъахь самаваьлчи и шена дагадогӀур дерг. ХӀунда дено сарраца Дела дага а ца вогӀуш, и лелча буьйсанна юккъахь самаваьлча муха догӀу вогӀур ву цуьнан дагабогӀург ду цунна иза. Цундела и суннат вай лардан гӀортийла боху, буьйсанна самадевллачул тӀаьхьа и Дела дагавогӀучарах вай хилийта а, ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا. Нагахь санна Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.